Udah sampai kulkasnya, Bun? Iya, Ayah. Ini kulkas keluaran terbaru. Pasti dingin dan bagus banget. Oh ya, pasti mahal ini. Maaf Pak, kulkasnya mau dibawa kemana ini? Di dalam atau di luar aja? Tetangga kita beli kulkas baru. Iya Papi, kayak-kayaan pamer. Emangnya mereka aja yang bisa beli kulkas baru? Kita juga bisa kan Pi? Tapi kenapa dingin Pi? Menggigil. Kulkas mereka pasti murah. Atau kredit kayaknya ya. Nggak dingin itu kulkasnya ya. Jelek. Iya Mi, nanti kita beli yang baru. Yang paling bagus dari punya mereka.